Moi roztomili, witam Was pięknie. Dzisiaj Wam wyrządzę taki wspomnieni, co byście sobie pospominali kapkę lato, bo będziemy kapkę drzistać, wyrządzać o trześniach. Trześnie były w czerwcu, a teraz sobie ich możemy pospominać. Możemy sobie pospominać lato, jaki było fajne, jaki było szumne. Możemy se te trześnie pospominać w ten czas, kiedy się podziwamy na nich do szklonek, do zawarzelin, co ich mamy we szpajsce. Jak se ktoś taki zawarzeliny zrobił. I roztomili dycki, jak jest koniec jora, a początek lata, w ten czas dycki na stromie trześnie zaczynają się czerwienić, a potem się zaczynają czernić. Takie małe kulki, kulate owoce na trześni, prawi się na nich też, a i na nich się prawi trześnie, a i na strum się prawi trześnia, a i na te owoce. Najprzód na jor trześnia się szumnie obsuje białymi kwiatkami, co do nich zaczynają furkać pszczoły, a bzuczą tak, że iny huczy. A potem za jakiś czas lza uwidzieć zielone trześnie pomiędzy listkami. Najprzód są różowe, a jeszcze nie lza ich jeść, bo starkadycki prawili, że takowych gogułek się nie śmi dawać do gęby. Gogułka to je owoc, co on jeszcze nie ma zdrzały. Może z takich gogułek bachusz boleć, może być człowiekowi źle, może dostać ailaksyrki. Kiedy trześnie były czerwone, to były zdrzałe, a szło ich usztargać. To były bombony, co się ich targało ze stroma. Były słodki, zoftowite. Nie trzeba było pamiętać, że każda trześnia w postrzodku ma kostkę. Tuż trzeba było ją, tą trześnię obcyckać, a tą kostkę wypluć. Jak się kostkę połkło, to starzyk dycki se robił z nas srandę, a prawił, że teraz nom ze życi wyrośnie trześnia, tako mało, a potem cały strum. Tuż dycki my mieli strach, a dycki kiej my szli do haźla, to my się dziwali, jeśli już ta trześnia nam kańsik tam ze zadku nie tyrczy. Fest zdrzało trześnia była czorno, a kiej się ją targało, to człowiek miał czerwione packi, a wiele razy a i obryczki, bo dycki było tak, że jedną trześnie się wraziło do gęby, a drugą do amperka, albo a i do kapsy. Trześnie tak szmakowały gordzieckom, że miały czerwone pusy, ale przeca nie one, bo gaździno, gazda, a starka, dycki kiej szli kole trześni, a uwidzieli zdrzałe owoce, to styrkali ich do gęby, a wiele razy sok strzykał, a i na obryczki. Potem to było fest procne prani. Gaździno nadawała, jak trzeba było taki lunty prać. Starzyk to był takowny trześniowy wachtosz, bo dycki się już dziwał w połówce moja, jeśli trześnie się nie czerwienią na strumie. Jak uwidział aspoń jedną, to szał do stodoły, a wysmyczył z śni takownego panoczka, co się na niego prawiło straszok. I ten straszok miał przeganiać szpoki, co one miały fest trześnie radę, a poradziły do poru godzin zeżrać wszystkie owoce. Jednako wiele razy straszok nie poradził tych ptoków odgonić, tuż w ten czas wszyscy, kierzy byli doma, jak jeno uwidzieli szpoki, to szpatnie ryczeli, co by uchronić trześnie, bo przeca te owoce są fest a fest dobre. Godnie trześni lza było targać ze ziemię, ale kupa tych trześni było wysoko, tuż trzeba było wysmyczyć ze stodoły drabinę, wiele razy taką wielkuczną drabinę, no a wyleźć nad strum po drabinie. Hańdowni drabiny się robiło z drzewa, tuż były ciężki, bo były wysokie, a i na patno z metrów. Z tego dwóch chłopów musiało drabinę smykać, a potem ją dźwigać. No a postawić drabinę ku trześni, to też trzeba było umieć, a mieć kapkę siły. Kiedy już drabina stoła, to musiał się nąć jeden, kiedy miał opowogę, co by na nią wleść. Na wyrchu trześnie były dycki najlepsze. Czym wyżej,
tym były bardziej czarne, a lepsze szmakowały. A one się aż czerniły między tymi zielonymi listkami, wiele razy ich ani nie można było dozdrzyć. Pod trześnią wiele razy chłopiec dołdział pusy pierwszy raz, ale potem szli niby targać trześnie. Prawiło się, że galan z galanką idą targać trześnie, to znaczy, że okrom tego targania tam jeszcze coś więcej będzie. Dziecka agor dziołuszki robiły ze strześni oryngle, a kiej się ocyckało kostkę, a wyciągło się ją z gęby, to chłopcy potem tymi kostkami strzelali. Trzeba było kostkę wrazić pomiędzy palce, a ściść fest, aż wystrzeliła. Jednako trześnia była najlepsza, jak się ją wraziło do gęby. A kiej się trafił w trześni chrobok, to znaczyło tela, że ten strum, ta trześnia nie ma postrzykano chemią, bo je tak roztomili, że do postrzykanego owocu chemią nie wlezie nic. Jeszcze do dzisiaj się robi z trześni zawarzeliny, a nie ma lepszego kompotu jako ten, co w nim pływają trześnie. Na trześnie się chodzowało na złodziejkę, a byli takowni ludzie, że im nie było lepszy, kiej nie utargali kapkę trześni od sąsiada, a nie wrazili do kapsy. Trześnia to nie ma inny owoc, ale strum, a ten strum patrzy ku familii, a ku chałupie. Hańdowni każdy na dziedzinie miał aspoň jedną swoją włośną trześnię, bo to jest przeca takowny nasz tustalański strum. Rostomili, dziękuję pięknie za posłuchanie. Jak mocie radzi moi żądzyni po naszemu, dajcie mi pyty palec do wyrchu, a subskrybujcie mój kanał. Dziękuję pięknie, niech się wam wszystkim darzy.